Sa evennman zordi la, se Youth for Christ ki pe organiz sa. Li pe anvi organiz enn sesion par rapor a ladrog sintetik, savedir, inn fer apel a nou, savedir, a CUT, e antan ke prezidan e osi azan de prevansion, e ki mo fer, mo dan laprevansion depi ase lontan. E alor, nou vini pou kapav explike ki ete sa. E osi pou demistifie tou bann zafer ki zot dir par rapor ar sa ladrog la, ki zot dir ki li fabrike dan laboratwar, li lot, e ki manti. Li pa fabrike isi, li sinpleman, li vinn melanze isi. E se pou sa, e osi nou pou donn tou so bann danze ki ena. E ki sitiasion osi lor Moris par rapor a sa ladrog la. E pena enn sel, ena plizier. Finn pran konesans enn tipe de deziem rapor Observatoire National de la Drogue. Wi, nou pran konesans sa rapor la, e nou trouv li tre, tre alarman par rapor a la sitiasion de drog a Lil Moris, ke se swa dan tout lesfer, e nou trouv enn razenisman e enn feminizasion. Le razenisman, li tre, tre grav kan nou trouv bann zanfan 10 an pe admet a lopital par rapor a ladrog. E la, li interpel nou, e kouma nou kone, pena okenn sant ki kapav akey pou le moman, parski le minister inn dir li pou met enn an plas, e par rapor bann zanfan anba de 18 an. Me nou trouve ki malgre boukou de kanpagn de sansibilizasion, bann dimoun pe kontign pran ladrog. Sirtou mo fer referans a bann zenn e osi ladrog sintetik. Ki kapav explik sa? Non, kanpagn de sansibilizasion, sa depan kisannla pe fer sa. Par rapor, nou trouv dan le bidze, inn vot 10 milion pou fer enn kanpagn de prevansion, li pankor pe fer. Me par rapor a lakanpagn, be, pena bel kanpagn, sakenn, sak ONG ki inplike dan laprevansion pe fer so bout, e nou pena enn koordinasion, nou pankor ena enn drug master plan, nou pena enn plan direkter pou prevansion osi. Sakenn pe fer dan so kote, nou bizin enn plan pou kapav koordonn tou zafer e ki apre, lerla kapav gagn rezilta. Ladrog li konplex par rapor, nou bizin koumans tre, tre zenn, sansibiliz bann zanfan, leparan, dan tou lesfer. Li bizin enn plan global e integre. Nou trouv boukou plis nou bann zenn, hein, ki pe pran sa de pli an pli. E dapre rapor ki finn fek pibliye, sa osi li montre, hein, se linpresion ki nou ti ena, rapor la inn vinn konfirm sa. Donk, bann zenn ki fer zot pran sa, se sirtou linflians zot kamarad. Epi, kan enn adolesan, toultan li anvi sey, hein, bann nouvo kiksoz, li anvi kone ki ete. Bon, ena enn pake, zot dir mwa, ena bann ki pli aze, 25, 30 an, ki'nn koumanse, zot dir mwa, zot pa ti kone ki li danzere. Hein, donk, ki paret inpe drol. Mo trouv drol ankor, se ki ena ki mo get zot, zot fami amenn zot pou bann swin, zot pe gagn alisinasion, zot pe gagn delir, zot azite, zot pa dormi. Amenn zot, tret zot, donn zot medikaman, met zot korek, apre zot revini. Hein. Ena enn sirtou ki mo ena antet la, trwa, kat fwa li'nn revini, li kontign pran. Li kone sa pe fer li ditor, me li kontign pran. Pa kone ki lefe sa fer lor zot. Ena ki pran, zot pa gagn nanye, zot pa malad. Me ena ki pran, zot malad. Donk, le problem, se ki, bon, zot dir ki se kanabis sintetik. Me, anfet, kanabis sintetik ti koumanse an 2008. Premie fwa inn vinn Moris an 2013. Mintnan, li pa kanabis sintetik, hein, se bann prodwi ki nou apel bann new psychoactive substances. Donk sa, ena apepre 400, hein, 400 prodwi. Donk ladan, kanabis sintetik, li form zis 35 poursan. Li fabrike dan bann laboratwar klandestin. Donk, pena quality control, hein. Par exanp, si mo dir ou, mo donn ou enn konprime Panadol, 500 miligram, ena 500 miligram garanti de parasetamol ladan. Si mo donn ou enn Valium 5 miligram, se garanti ena 5. Pa pou ena 6, pa pou ena 7, pa pou ena 3. Me seki fer dan laboratwar klandestin, nou pa konn so vre doz. Seki arive kan zot tom lor enn batch sa prodwi ki'nn sorti la, kot doz la boukou. Donk, lerla ki zot gagn bann alisinasion, azitasion, bann eta konfizionel, zot vinn violan. Me si li mwins, sa enn explikasion kot lerla zot pa gagn nanye. Ena enn pasian ki ti vinn lopital Brown Sequard dan enn leta konfizionel, pa kone ki li pe fer, pa konn nanye, pa konpran nanye. azite. Apre enn semenn, kan li finn korek, letan mo dimann li, "Komie ou'nn fime? Sipa ou'nn fim enn sigaret antie?" Li dir mwa, non, li'nn aste pou 200 roupi. Li'nn fer enn sigaret, kouma li'nn ris dedan mem, li'nn tom sek. Donk, sa se enn prodwi ki, kouma dir, so konsantrasion ti for. Donk, seki arive, se sa kot le danze, kot finn ena mor. Si ou ti ena enn mesaz pou pase a bann zenn, ki ou ti pou dir zot par rapor a sa fleo la? Bon, zot kontan sey tou kitsoz, me sa, fode pa seye, fode pa koumanse, hein, parski li kapav mortel. E mo ena lot pasian ki, enn ladan, so latet res bouze, hein, li res bouze involonterman. Enn lot ki so alisinasion pa pe kapav fer ale. Li pe res ek so alisinasion. Enn zanfan ti dan Form 4, kot paret inn fini pou li, li nepli kapav al lekol parski telman li ena alisinasion, li pena konsantrasion, hein, donk fini lekol, hein, se lavenir brize.